Yes, televidente, esse aí tava dando os douche segmento de moda. Ah, você, I like it. Ando danke Dios, é manga largo, pero começa. It's nice, tanto na tin diferente de colona aqui, aí na Mr. and Miss Exclusive, tin diferente size também. Este mesmo aqui, tanto vai ter com 2XL ou 3XL. Sim, sim, então isso aqui é de lante, você sabe, eu me vesti, mas vesti a parte robês de lante. Pero essa aqui te dilanti, anto ya vos amire e parti pa tras di esci mis aki, anto masake, anto vos masake ku verde, mo mesa. Mi gusta que un color den e pa anto resaltar de mi accessorio na. Pero mo esa shona idea na kita si color, anto bo a ripara ku despues ku baka bi banya, bo ta queda ku un papa soda. Bel dres, ida pasa ku bo, ida pasa ku bo, bel mo mesa ma bai investigate. Mabay investigate anto maya un dermatologist and she explained the whole situation ku baka bi baya fresco asine mane masali pay bayo eta mane nadum pasa kawon ture aw baga sa paga ko electra pa por nada baso it defeated the purpose. Well, this is the 411 meeting e papo. I got it papo. Paso nanta bisa ku aunque aqui na kaso sometimes our water still is warm at night pero e nota. Não te importa se bota hot water ou cool water, passou e hecho tá, uma vez, é água caliente, vem na contacto com o cuero, ahá, o corpo tá sigue quente, é água, e então, está emite vapor. Você, então, tem combinação com a temperatura caliente e umidade dentro do banho, ahá, tur e senão, tá querendo aumentar a temperatura de o corpo, anto es enambo ta soda. Ah, okay. Paso mi por aquí ta cla. Anto nanta bisa ku ya bota seca, pero esta mira pio. Anto nanta bisa e choku bota seca no boku bota frega ta beta contribui paso bota frega bo curpa. Anto rubbing the skin with a towel creates friction. Anto friction ta crea calor. Okay. Mhm. Anto también nanta bisa ku si e servete. Of e paio como ta bisi depois ta caliente un tiki low tambe eta sigi kenta bo kur pasionan anto eseta pone kubo ta soda this eseta e situation pa lo que ta trata soda depois di baia this ya kiko nos po hasi ti un par di tips tambe anto nante bisi si acaba di hasi ejercicio o bo sabo ta trahando na cas que se ne sei si maripara kumitin ku fria un tiki, un 20-30 minuti, anto j by by, posso si bo, posso botare, posso botare limpiando in casa, posso botare io per lavamento, adesso umita l'atto, dopo bulla by den bagno, forget it, e te vai biro un disaster, tur makeup, tu cabeta, che da tur mua, nada non te vai funzionare, da santa bisa, cu, ora va cabe esercizio, of was, bo, exerted yourself, you have to wait like 20 minutes to half an hour, for you to quit temperatura, your body needs to cool down, and then you can take a shower. But these days the water is warm, so you know you need to watch out with that. Tami nanta bisa, soro ko bo banyo ta bong ventila. I don't know about you guys, but I take a shower with the window, bathroom window open, and the bathroom door open. Misa ko timbya, depende bo situation, bo living arrangements. Depending on your living arrangements, you can take a shower with the bathroom door open, but just crack the door a little. But the grita, eh, mita bye bye, and nuen and drenta. Pero mi kaman din shower curtain kutur esena. Pero you know, so try to you know as soon as you come out the shower, just open the door. Makomprene? The shower ko babaya ta bong ventila. Anto nanta bisa ora bo kabi baya sali mesora foi banyo. Tiene ta seca nanta si yenkos. Den banho que se nanto é de verdade tem dam den bo banho. Ah, mi tambe. Bo po mira kami da makana. Paso, mi da like puddles. Bo. Paso mi ta kaba anto mi ta sali. Me sora mi ta sali foi banho, mi ta bai den camber, den aircon, den fan, whatever. Anto mi ta kabi seca e den. Anto papiano di seca, ta dos opsyon bo ting. Bo po pet dry. Off bo po. Você para de lanti fan ou vou air dry também? Sim, esta funciona. Sim, sim, sim. Então, se você tem que lat air dry, é a única opção. De segundo, mesmo que você tenha nada seco, se você tiver dar a mão, se você dar a mão, então, segundo, você está sendo boca bem, então, é fan, então,
esta seca cine, pero entonces esto ayuda por no que te hancha, especialmente si botas lat. Entonces, ese está algún tips nan, con mi team pavo, para ahora botar reparar cu. Caramba, mi tamaña, mi ta si tu cos, pero ainda más mi seca, más mi soda, entonces ese está el costa. Entonces, bo curpa te geeft af un dam, entonces el dam de agua, de el baño chiquito, y tú, ese está contribuyendo a bo sodamento, pero ya me donabo algún bon tips nan, experto nang a compartir. This, it was a dermatologist. She gave us this tip. So very quickly, if you're doing exercise, make sure you cool off. Or if you're doing strenuous work, make sure you cool off before you take a shower. And make sure that your bathroom is well ventilated. If you can, take a shower with the door open, window open. And when you're done, leave the bathroom. You know, sali for the ibayo mesora pa bopor haya e. You can get. You know, you can ventilate. And at the end, remember they said, you know, drying off, the simple act of drying off with a towel, or wait a while, you know, air dry, and wait a while before you throw on your clothes, because your clothes also, they're warm, no? We're in the Caribbean, we're in the tropics, so our clothes are naturally have a warmer temperature. So those are the quick tips that I have for you this morning. I gotta take a break because our highlights guest plus one, she came with a plus one this morning. Ela vem com plus uno, aveva inta, super contento para nós começar DJ, over DJ, cune, over the evento que tu vai ter, e também na Fundashon, anto nanto warming up, e me dá me que água de coco, guarda para mim, e me vai dar slug de água de coco aqui, mas o água rena de tamarindo, a vida rena de la machete, vai, não se vai vir, me dá me que...